девчонкой в том году. Мы провожали брата на афганскую войну. Я подарила брату талисман. Пусть он хранит от метких пуль душман. Сказала, слёзы вытирая, мать: Тебя, сыночек, мама будет ждать. Ты будь мужчиной, я тебя люблю, чтоб сохранил, Всевышнего молю. Слава погибшим сыновьям! Инсаниятдин тарихда вахтунивай къачуз тежедай хьтин вакъиаяр гзаф ава. Чи халкьдинни яракьлу къуватрин хивез атай граждан ва Ватандин чӀехи дявейрин гелер асирра квахь тийидайбур я. Амма гьайиф хьи, чи кьисметдиз атай дяведин мусибатар инал куьтягь хьанач. Афганистан. Алатай асирдин 80-лагьай йисара ида гзаф чи инсанрин уьмуьрар маса патахъ элкъуьрна. И дяве чи уьлкведин гзаф жегьилар патал залан имтигьан, абурун диде-бубаяр патал эхиз тежедай хажалат, дяведа телеф хьайибурун багърияр патал гьич садрани сагъ тежер рикӀин хирер ва вилин накъвар хьана. Амма бубайрин мисалда лугьузвайвал, игитар рекьидайди туш. 15-лагьай февралдиз вири уьлкведа хьиз чи райондани интернационалист аскерар рикӀел хкунин югъ кьиле тухузва. Са шакни алач, чи ватандихъ ам хуьдай кьегьалар вири девирра хьунни авурди я, къенлай кьулухъни жеда. Амма дяведин къизгъин цӀаяра чпин чанар гьайиф татана, интернационалиствилин буржи кьилиз акъудай баркаллу рухваяр рикӀе хуьн чи гьар садан пак тир буржи я. Заз Агъа СтӀал-Къазмайрин юкьван школадин коллективдин патай сифтени-сифте чи Афганистанда буржи кьилиз акъудай аскерриз, абурун хизанриз ва вири районэгьлийриз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ мягькем сагъламвал, хушбахтлувал хьурай. Райондин, Дагъустандин, Россиядин абадвал патал ийизвай гьар са карда еке тир агалкьунар хьуй. Дуьньядин винел ислягьвал, чаз къведай хабарар анжах хийирдинбур хьурай. Къенин чи мярекатдин мугьманар: Сулейман-Стальский район муниципальный райондин афганрин ветеранрин советдин председатель Ризаев Ислиман Мевлидинович. Афганистандин ветеранар: Жалилов Алик Абдулнетифович, Испикрин хуьр, Мусаев Эседуллагь Даниялович, Сардархуьр, Эмирбеков Расим Шагьпазович, Кьасумхуьр, Севзиханов Шамсудин Севзиханович, Саидхуьр, Гамидов Надир Саидович, ЦӀийихуьр, Булханов Рубик Абдусаламович, Кьасумхуьр, Сидалиев Лазер Абдулвагабович, Алидхуьр, Гаджимирзоев Гасан Агьмедуллаевич, Герейханован хуьр. Ведущие специалисты аппарата комиссии администрации муниципального района Сулейман-Стальский район Исрафилов Руслан Сиражудинович и Юзбеков Юзбек Сулейманович. Ибрагьимхалилова Соня Керимовнади Афганистандин дяведиз бахшнавай шиир. Шумуд йис тир куь дяведин хура аваз, гару ягъай цӀун ялавдин кьула аваз, къекъвез тежез залан гъамар кӀула аваз, Афганистан, йикъар хьанай чӀулав ваз. а душманди вегьейла квел цӀун камар, кана михьиз, кьелечӀ хьанвай куь хамар. Аван хьайи кьураз хьана чи дамар, Афганистан, варцар хьанай чӀулав ваз. Квез куьмекдиз СССР-дин аскерар атай чӀавуз секинвал хуьз ватанда, бязибурун гьатна зегьер лап чанда, Афганистан, рагар хьанай чӀулав ваз. Мусурманрал куьз ивидбахт куькӀуьрна, куь лаш гвачиз гафаралди кутӀурна, кесиб халкьдин накъвар чилиз чукӀурна, Афганистан, ракъар хьанай чӀулав ваз. Туманы над рекою, словно дым, кровавые закаты над горами. Я навсегда останусь молодым и буду жить в коротком слове память. Объята вечность тишиною звонкой, тяжёлой, напряжённой тишиной, склоняют низко головы потомки в молчании суровом надо мной. Над тихим полем, над озёрной синью, Над трепетом берёзовых ветвей склонилась в вечной скорби мать Россия пред памятью погибших сыновей. Роняя по утрам росинки слёзы, в торжественной и скорбной тишине сияют в небе голубые звёзды над каждым из живущих на земле. На горных заставах, в воздухе и на земле, в Герате и Кандагаре выполняли свой воинский долг наши соотечественники. Они попадали в засады, заживо горели в БТРах, глотали пыль дорог под перекрёстным огнём пулемётов. Рискуя собственной жизнью, вытаскивали с поля боя раненых. Оставаясь один на один с врагами, прикрывали отход своих боевых товарищей. Каждый из полумиллиона наших солдат, прошедших через эту войну, стал частью Афганистана, а Афганистан стал частью каждого воевавшего там. Летели на родину, в Союз, чёрные тюльпаны с цинковыми гробами. Солдаты возвращались, но уже мёртвыми, выполнив свой воинский долг до конца. Война не щадила ни сильных, ни слабых. И если говорят, что кто-то погиб случайно, то это не так. На войне не бывает случайностей. Пережив тяготы войны, многие 18-летние парнишки начинали взрослеть не за год и не за два. Начинали смотреть на жизнь иначе, думать иначе, чувствовать иначе. Именно здесь они познали настоящее боевое братство, настоящую мужскую дружбу, потому что цена твоему поступку, твоему слову — жизнь твоя и твоих товарищей. Ведь только на грани жизни и смерти можно вполне оценить, что такое жизнь и как она хороша, научиться ценить каждое мгновение жизни, каким бы обыденным оно ни казалось. И как же мне не вспоминать друзей моих, погибших лица? Да, это страшно умирать, когда так надо возвратиться. И ты ушёл, приказ ведь дан. Ты верен долгу и присяге, и целиком Афганистан застыл в твоём последнем шаге. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата, память лица поставила в ряд. Это парни, которым будет вечно по 20. Это те, кто прославил десант. 15 февраля 1989 года командующий ограниченным контингентом советских войск в Афганистане генерал Громов доложил, что выход советских войск из этой страны закончен. Наш народ ждал этого дня более 9 лет. За подвиги, совершённые в афганской войне, более 200 тысяч человек награждены орденами и медалями. 86 военнослужащих стали Героями Советского Союза. Потихоньку зажили раны, но память о далёкой афганской войне жива, и стереть события той войны не могут ни годы, ни расстояния. Наше мероприятие — это живая память. Именно живая, потому что живы те, кто воевал в Афганистане. Живая, потому что память о погибших свято хранят их товарищи по оружию, их семьи и близкие. И эта память будет жива до тех пор, пока мы об этом говорим, поём. Расплескалась синева, Дяве мусибат я, гьич са дявени къурбандар галачиз жедайди туш. Афгъанистандин дяве чи аскерар патал кӀуьд йисалай виниз давам хьана. Ам агъзурралди, вишералди инсанриз гьич садрани рикӀелай тефидай зулум хьана. Афгъанистанда намуслувилелди буржи кьилиз акъудай кьегьалрин арада чи район эгьлиярни авай. Абур шумудни са медалрин, орденрин, гьукуматдин гьуьрметрин грамотайрин сагьибар хьана. Гьайиф хьи, чи вад районэгьлидиз дяведай хтун кьисмет хьанач. Ибур вини сад лагьай тир Гьажи Селимов. Герейханован хуьряй тир Раидин Османов, Гуьлмугьамед Къурбанов ва Алискер Пулатов. Эминхуьряй тир Абдул Саидов я. Абурун экуь къаматар чи рикӀерай садрани акъатдач. Аскервилин кьинез кӀевелай вафалу яз, интернациональный буржи кьилиз акъудай, Афгъанистандин цӀаяра уьтквемвал, ватанпересвал, руьгьдин винизвал къалурай лезги хва, чи ватанэгьли Абас Исламович Исрафиловаз Советрин Союздин игит лагьай тӀвар гана. Шумуд жегьил чи веледар ви чилел телеф хьана, бязибуру квахьда гел. Сагъ тежедай хер авуна чи рикӀел, эбеди тӀал хьана вун, Афгъанистан. Ви рикӀера вилаятда тӀвар Лагман, вун азаддиз гьайиф хьанач вичин чан. Сержант Абас, лезги чилин къагьриман, ви хци хьиз тергиз хьана ви душман. Дустариз рехъ фугасрикай азадна, жегьилрин чан гуьллейри лап кабабна. Мурад тир хьи Афгъанистан абадна, хайи хуьруьз хтун сивел хъвер алаз. Гьайиф, чанда гъалиб жезва хьи ажал, иви физвай хирера лап гьатна тӀал. Абаса кьин кьунвай дидед никӀедал агъуздач кьил, абур намусда хьтин. Кьил Шагьдагъ тир гузвайлани ада чан, белки вилик карагнай хуьр, кӀвал, ватан. Белки япара гьатнай лап таниш ван, чан бала дидедин, чан стха масан. Кьисмет хьанач ахкун диде, вахар, яр. Агь, пуч хьана хьи рикӀин михьи хиялар. Суруз фена амаз къастар, мурадар, гьукуматди игит лагьай гана тӀвар. Къе чавай Советрин Союздин ва Россиядин Федерациядин яракьлу къуватрин полковник, Афгъанистандин дяведин ветеран хьайи чи хуьруьнви Расулов Исрафил Расулович рикӀел хкун тавуна акъвазиз жедач. Чи школадин гзаф мярекатрин мугьман яз, ада акьалтзавай несилдиз гайи ватанпересвилин насигьатри чи рикӀера мягькем чка кьунва. Гьайиф хьи, вахт къведалди ажалдин къармахра гьатай Исрафил Расулович 2017 лагьай йисан 6 лагьай мартдиз чи арадай гьамишалугъ яз акъатна. Гужлу зурба тарар берекатлу накьвада экъечӀдайди хьиз, берекатлу лезги халкьдихъ ватан вири уьлкведиз машгьурнавай кьегьал рухваярни рушар ава. Къенин чи мярекат интернационалист аскерар рикӀел хкуниз талукьарнавайди ятӀани, чаз инал Ватандин чӀехи дяведа немсерин чапхунчийрихъ галаз хьайи къати женгера игитвилин тӀварар къазанмишай лезги кьегьалар тир Эсед Салихов, Валентин Эмиров, Араз Алиев, Гасрет Алиев ва Мирзе Велиев рикӀел хкиз кӀанзава. Абурун тешпигь авачир хьтин баркаллу крар чи халкьдин рикӀерай садрани акъатдач. Къе чаз, жегьилар яз, дуьньядихъ вил галамаз, рикӀе куь мурадарни къени къастар амаз, террористрин гъилерилай телеф хьайи кьегьал рухваяр, Россиядин Федерациядин игитар Радим Халиков ва Зейнудин Батманов рикӀел хкиз кӀанзава. Абурун тӀварар эбеди яз чи халкьдин мецел жеда. Чи акьалтзавай несилди абурулай чешне къачудайдал са шакни алач. Афганистандин дяве куьтягь хьайидалай инихъ 30 йис алатнаватӀани, а йисар я тарихдай, я ана иштирак авур ветеранрин бейнидай акъудиз жедач. Абурун фикирарни хиялар манийризни шиирриз элкъвена къе халкьдин мецел ала. Ихьтинбурукай сад Ислеман Ризаева кхьенвай «Афганрин рекьер» шиир я. 18 йис. Гзаф вахт я гуьзетиз. Диде, сагърай, физва къе зун ватан хуьз. Пак тир буржи кьиле тухуз гьазур я. Зун хьтинбур къе са шумуд агъзур я. Самарканда, йифен 12, секин тир. Рота, подъём! Галукьна ван япарихъ. Къарагъна чун, фикирарни дерин тир, машинрини гуьзетзавай ракӀарихъ. Физва поезд, йиф-югъ талгьуз дагъдахъиз. Чун, аскерар, мукьув хьана Термездиз. Вил рекьелла, мус агакьда Афгандиз, стха халкьдиз куьмек патал ватан хуьз. Вертолётри чун, аскерар, Афгандиз мергьеметдиз давамна рехъ къастуниз. Вилаят тир Бадахшандин ценерив, кочка вацӀун кьилел алай частуниз. Ингье чи кӀвал, стха, къазма юлдашар, куь гьунарар гуьзетзава ватанда, тергна кӀанда сад амай кьван душманар, баркаллувал къазанмишна Афганда. Югъ-йиф талгьуз яракь кьуна гъилерал, кьисмет хвена, стха, афган халкьарин. Чанар гана Афганистан чилерал, намусдивди жуван хаки дагъларин. МичӀи йифиз гатадай чун марфади, кьурай чка кумукьдачир бедендик. Гуьллейрин цӀун асилери душманрин, секинвал гьич агуддачир чи чандив. Кара кумар кьишлахъда лап алахьиз, ципицӀ, шефтел, бухари къват мублагь тир. Рагарикай шуршурдив яд авахьиз, басмач Ханбай, вав ина авай дамах тир. Юкъуз дагъдиз, йифиз багъдиз хкведай, кесиб халкьдин къене авай чӀуьнарик. Фен къурмишна, яракь гуда лагьана, Ханбай хандин чан ахчунай эхир икӀ. Меслятрилай гуьгъуьниз чи уьлквейрин атанай чун квез куьмек яз Афгандиз. Ина физвай эцигунар муькъверин рехъ хъувуна Кундуз, Файзабаддиз. Варцаралди хьанай сад хьиз рекьерал, къаравулда гатуз хъуьтӀуьз женгерин. Фу амачиз гишин хьайила кьерерал, мажбур жедай балугъар кьаз вацӀарин. Афган, ви дуст, вуна гайи фу лаваш, вуч дадлу тир, мадни хьурай берекат. Куьн къаршидиз мергьеметдиз чун яваш, гьич тахьана аскерар я гьерекат. Тишкан вацӀал алай муькъуьн а сергьят, хуьдайла гьич хьайиди туш чаз регьят. Хъуьткьинариз на лугьуди гьар са сят, йис хьана чаз душмандин хур аквадай. Муькъуьн кьилел эцигнавай а гуьмбет, гьамишалугъ пак тарихдин дестек я. Дагъустандин женгчи аскер, ви суьрет, инанмиш хьухь, ислягь я гьа Афганда. Гуьллед хурай экъечӀна цӀай вацӀайни, тамамарна гьукуматдин пак буржи. Де куьн сагърай, лагьана дуст Афгандиз, хтана атана чун жуван багъри ватандиз. Сражения кончаются, а история вечна. Ушла в прошлое и афганская война, но в памяти людской ей жить долго, потому что её история написана кровью солдат и слезами матерей. Поколение, опалённое её огнём, как никто освоило военные и нравственные уроки той героической и трагической афганской войны. Свято чтят своих погибших земляков в каждом уголке бывшего Советского Союза. Сегодня мы склоняем головы над памятью павших сыновей. Мы, повстречавшись на родной земле, уйдя в круговорот воспоминаний, помянем невернувшихся парней единственной минутою молчания. Винидихъ лагьайвал, къе чи мярекатдал гзаф мугьманар атанва. Сифтегьан гаф чаз Ислеман Мевлидиновичаз гуз кӀанзава. ТӀалабда чи аялриз Афгандин дяведин вакъиайрикай са ихтилат авун. Гьуьрметлу тир Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадин коллектив, аялар! Гьуьрметлу тир райондин управленидин образованидин иштиракчияр атанва, гьакӀни чи вири мярекатдин иштиракчияр! Къенин юкъуз куьне инал къалурай чи чӀехи мярекат, чна Афгъанистанда хьанвай аскерри, интернационалистри лап рикӀин сидкьидай кьабулнава ва квез и кардай чӀехи чухсагъул лугьузва. Чаз акуна инал, дугъриданни, Агъа СтӀал Къазмайрин школадин коллектив, аялар гьикьван алахъзаватӀа ватанпересвилел, гьикьван алахънаватӀа гележегда гьар са касдиз гузвай акьул, несил, гьам тербиядин рекьяй, гьам чирвилерин рекьяй квехъ авайди куьне инал субутарна. Заз кӀанзава чи вири ветеранрин патай, афганцийри, квез аферин, чухсагъул лугьуз, тешкилатчи, организатор, школадин дирекция, гьакӀ вири аялриз. Квехъ гилани агалкьунар хьурай, за умудзава, куьн гилани кьулухъди районда вири школайрин арада виридалайни вилик чӀарарикай авайбур яз гьисабзава. Гьа рекьяйни заз лугьуз кӀанзава мадни чухсагъул райондин управление образованиядин начальник Аминов Кашабек Аминовичаз. Гьелбетда, гьадан образованиядихъ галаз, гьадан организатор районадин, ина Венера Ханвердиевнади чӀехи кӀвалахар кьиле тухузва. Не только исятда тухвай мярекат, гьакӀни районда вири школайра патриотическое воспитание подрастающего поколения исятда куьне лап акьалтӀай вини дережада кьиле тухузва. ГьакӀни за кӀан лугьуз жеда, гьуьрметлу иштиракчияр. И йикъара сад хьиз, саки и варз вуч язва хьи, патриотический воспитаниеда тухудай мярекатрин варз я. 30 йис идалайди чи советрин гьукуматдин кьушунри Афгъанистандин чилел чпин дерзаралди буржи кьилиз акъудна. Гьам хтана, гьам исятда къейд авун паталди чи Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича вичин регьбервилик кваз организационный комитет тешкилна ва вини дережа кьиле тухудай гьахьтин мумкинвал ганва чи вири райондин администрациядин, управлениедин, культурадин учрежденийрин руководствойрихъ галаз санал. Гьелбетда, и карда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава глава района чи Нариман Шамсудиновичаз, чухсагъул, гьада вичивилик кваз чна чӀехи кӀвалахар тухуда ва гьабуру чаз жедай вири мумкинвилер гуда лагьана чаз гьахъ кьуна. Мадни заз лугьуз кӀанзава, гьакӀни Курхуьрел, Кьасумхуьрел, ЦӀийи хуьре, вири саки хуьрера и школайри чпин алакьунар къалурзава патриотический кӀвалахар кьиле тухун паталди, посвящённый 30-летию вывода советских войск из Афганистана. Афгъанистандин жергейрикай за инал мад сеферда рахайтӀа, квез акуна инал куьне лагьай абур вири чна субутарзава, дугъриданни, гьам СССР-дин виликан территорияда, гьам чи Дагъустанда, гьам чи районда, вирида сад хьиз чпикай жедай интернациональный буржи намуслувилелди кьилел акъудайди я. Ва алай вахтундани чи Сулейман-Стальский районда авай Афгъанистандин жергейрин иштиракчийрин организацияди школайра, хуьрера, чеб авай гьар са чкада, культурадин учрежденийра военно-патриотический кӀвалахар тухун патахъай чпин кӀвалах давамарзава. Чи чӀехи авазвайди я организациярихъ галаз алакъа ава, инал куьне лагьайвал, Аббас Исрафилов чи язва Герой Советского Союза, жуван лезги я, гьадаз хас тир мярекатар квез аквазва, экранра аквазва, чи делегация вири я, гьамиша участвовать ийизвайди я. Чи Сулейман-Стальский районда вад касди чпин чанар къурбанд авурди куьне инал мад сеферда чаз лагьана, чухсагъул, куьне рикӀелай ракъурзавач, чна садрани рикӀелай ракъурайди туш, гележегда, за лугьузва, акъвазнавай несилдини гьабур садрани рикӀелай ракъурун дуьз туш. Ракъурни ийидач, абур рикӀел хкуна, квез аферин, чухсагъул. Афгъанистандин чи за мад сеферда мумкинвиликай менфят къачуна, чи Сулейман-Стальский районда авай вирибуруз поздравить къвезва 15 февраль. Гьелбетда, чна гьам вини дережада кьиле тухудайди я. Адакай чун маса вахтара рахада. Квехъ агалкьунар хьурай, квехъ мадни чӀехи-чӀехи зурба талант авай коллектив хьуй, Ашагъа-Стальский, Казманаялдин школа вини дережада хьурай. Сагърай куьн, организаторар, тешкилатчияр. Мусаев Эседуллагь Даниялович. Гьуьрметлу инал атанвай балаяр, гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу афгъанецар! Къе и тухванвай мярекат акурла, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава районное управление образованиядиз, Эминов Качабек Эминовича кьиле аваз, ва гьакӀни райондин кьил, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз. Ихьтин мярекатар тухвана чна аквазва чи гьа Афгъанистандин 30 йисан виликди чанар ганвай игит рухваяр рикӀелай ракъур тийизвайди. Квез чизвайвалди, инал ацукьнавай вири афгъанецар 1979 лагьай йисан Пянж, декабрдиз Пянж рикӀин вацӀун граница пересекатьна Афгъанистандиз гьахьна чи войскаяр, 40-я армия, этот, Туркменистанского округа. И армия гьахьай вахтунда, квез аквазва, гьуьрметлу балаяр, чи кьегьал рухвайри гьикӀ чи границаяр хвенатӀа, абуру гьикӀ ватандиз къуллугъ авунатӀа. Чаз аквазва, Дагъустан чи чил гьахьтин кьегьал рухвайрин чил тирди. Квез аквазва, кьвед лагьай немсерихъ галаз хьайи дяведи Дагъустанда 58 герой авазва. Им зарафат кӀвалах туш, са бицӀи республикада 58 герой лагьайла, им еке къуват я гьукуматдиз. Квез аквазва, и 10 йисан дяве хьана Афгъанистанда, Инал тӀварар кьуна, сад лагьайди гьана къачунвай ихьтин игитвилин тӀварар Герой Советского Союза, чеченец Руслан Аушев я. Кьвед лагьайди, квез аквазва, чи лезги, чи кьегьал рухва, игит рухва Исрафил Аббасов. Им гьар са касдивай алакьзавай кӀвалахар туш, гьуьрметлу балаяр. Герой хьун паталди, ваз квез аквазва, Исрафилова куьне гьадан биография кӀелна жеди, вуч сапёрник яз фугасдал хъиткьина, вичел залан хер алаз, вичин чан гьайиф татана гьадаз, гьада кьуд кас вичихъ галай гадаяр спасать авунва гьа дяведи. 21 лагьай октябрдиз залан хер алаз гьада абур акъудна гьа цӀай, къутармишна, 26 лагьай октябрдиз ам регьметдиз фена. Ихьтин рухваяр чахъ авайди квез аквазва, чна гьабуралди дамахун кӀанда. Гьуьрметлу балаяр, исятда авай девир лап хъсан девир я, Аллагь лугьузва, за са вахтундани гьахьтин дявеяр чи кьилел тахьурай. Дявеяр хьайила квез аквазва чи рухвайри гьикӀ фена вичин ватан хуьзватӀа. ГьакӀ хьайила исятда ислягь девирди заз лугьуз кӀанзава, чна ихьтин игит рухвайрикай пример къачуна, куьне хъсандиз кӀелна кӀанда, куьне хъсандиз куь, чи гьар са хуьруьз, чи райондиз еке тир кьегьалар лагьана, хъсан специалистар хкатдайвал, райондиз хъсан чухсагъул лугьудайвал, квекай гьахьтин игит кьегьал рухваяр хьуй. Инал атанвайбур квез вирида чан сагъвал хьуй, квехъ къенлай кьулухъ жедайбур хъсан ислягьвилин праздникар хьуй, чаз дявеяр мад такурай. Куь чан сагъ хьуй, сагърай, чан сагъ хьуй. Пламя свечи осветило несмело тесную комнатку в центре столицы. Девочка белое платье надела и перед зеркалом стала кружиться. Вальса легкие и прозрачные движения. Так же ты с ним танцевала когда-то. Что же теперь своему отражению шепчешь, Офелия 80-х? Белый танец, белый танец, как же это так нечестно? Где ж ты, русский мой афганец? Ждёт тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться. Белое платье белело напрасно. Краски смешались в горящей долине. Бинт перевязочный, белое с красным, белое с пепельным, солнце пустыни. Слёзы невесты во вдовье проклятие вдруг превратились так просто и страшно. Будьте вы прокляты, белые платья, белые флаги надежды вчерашней. Белый танец, белый танец, как же это так нечестно. Где ж ты, русский мой афганец? Ждёт тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся от обугленной границы. это так нечестно. Где ж ты, русский мой афганец? Ждёт тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся, от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться. Белый танец, белый танец, как же это так нечестно. Где ж ты, русский мой афганец? Ждёт тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся, от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться. С каждым годом наш мир удивительней, с каждым годом стремительней сны, с каждым годом невесты пленительней, только б не было больше войны. Песня древняя над колыбелями проплывает в подножье луны. Ничего, что в боях поседели мы, только б не было больше войны. Не избегнуть мужчинам суровости, были б женщины с ними нежны. Бьют куранты, последние новости, только б не было больше войны. Стала музыка нашим подобием, и слеза посреди тишины прошептала над ранним надгробием: только б не было больше войны.